Un felis dia tur medionan di prensa presente, un felis dia na tur e televidentenan y personanan cu ta scucha e rueda di prensa di Partido Red Democratico. Awe nos kier a elabora riba algun topico, pero principalmente riba e costo di bida altisimo cu ta azotando nos pais. E ta increibel ora bo drenta cualkier lugar caminda cu bo tin cu cumpra algo, paña, comestibles, kico cu ta, cu bo por ripara cu e prijsnan a subi den un forma cu practicamente ta impagabel. Riba e isla aki ta conoci cu mayoria hende tin nan cas, un auto of diferente otro cos a base di un hipoteek of un lening na banco. Y esaki ta significa cu ora fin di luna yega cu e costo di bida cu a subi, ta stretch tin cu stretch e placa aki den un forma of otro pa wak con ta logra cubri cu tur e obligacionnan aki. Tin hopi famia cu tin mas cu un yu. Mas cu un yu awendia ta practicamente un necesidad den un pais cu ta bezig ta vergrijs manera nos pais. Pero con bo por haci cria un famia di mas cu un yu cu salarionan abou? Bo no por pres comerciantenan tampoco pasobra cu e costo di haci negoshi ta altisimo, belasting ta altisimo, etc. Pero al final ken ta paga pa tur cos? E ciudadano. Gobernantenan sin niun vision, sin niun conocemento drechi contra tur conseho ta introduci sistemanan di impuesto manera BBO y awoki nan e ta bay na grens tambe cu ta sigui subi so den un forma cumulativo sin cu tin niun manera pa frena esaki cu excepcion cu desde 2005 caba Partido Red Democratico a introduci e tempo ey prome cu BBO un BTW. Ku si a aplik'é den e forma ku el a wòrdu presentá awe, nos no ta konosé e problemanan aki. Señor Lampe lo haya oportunidat pa elaborá riba esaki. Banda di komestibles, seguro di outo, telefon pa paga i tur e gastunan aki, n'e momentonan aki skol ta bai habri. I e no ta un sekreto ku ora skol habri ta tur aña, tur aña hopi famia ta konfrontá ku e gastu astronómiko di unifòrm. E gasto astronomico di materialnan escolar, e gasto astronomico di schoolgeld depende cua scol bo yu ta bay. Esakinan hunto no ta baha bou di mil florin pa luna. Bo imagina bo un persona cu tin dos yu pero e mes tin un entrada di 3000 florin belastbaar. Anto e un luna ey e ta haya confronta cu e gasto eynan. Siendo cu ya durante henter aña caba e ta bezig ta stretch su florin, stretch su florin wak pa e por duna kisiera e basico den alimentacion na su famia. Con e ta bay haci e luna aki? Gobierno tin net net niun plan, net net nada ta haci pa net net niun hende. Cu excepcion cu si bo wak social media partido mep ta coriendo un campaña cu rifa pa por duna 500 florin na material di scol. Anto anto 300 florin mi ta kòrda di kiko di uniforme. Anto mi ta bisa wow esaki ta e úniko kos úniko kos ku partido mep por a ripará ku ta hasi falta den nan kasnan no tin mas gasto relashoná ku skol. Ora señor Lamper tabata minister di onderwijs den e gabinete anterior a hasi diferente maniobra ku señor Lamper lo por elaborá riba nan tambe entre otro Kita e rente di studiantenan, aloká mas plaka pa enorm bedrag, bin ku diferente formanan nobo pa hóbennan por eduká nan mes enzovoort. Pero kiko bo ta mira awe? Un gobièrnu nobo ku en bes di ta un gobièrnu ku ta kontinuá, ta un gobièrnu a base di polítika mediokre kaminda un minister ku dolor e ta papia papiamentu, Ta presta su mes, entre otro, pa desbaratá, bai kontra tur konseho, kibra bon trabou djis pa hasi polítika. E kosnan aki no por kontinuá den nos pais. Si abo de fakto bo kier un kambio, bo mester realisá tambe ku ta imposibel pa bo kontinuá hasi lokual bo ta hasi, esta, vota pa polítikonan ku ta hasi promesa i ora nan bai sinta goberná ta hasi nèt nada. Anto e kuenta di bin bisa ku si Ricardo abo ku Rudy tambe bos ta papia anto ora bos ta drenta gobierno boso nan hasi meskos. Esei ta papia di hende sin edukashon of oportunistanan ku kier sirbi solamente interes politiko pasobra pa tur hende ku tin un idea kiko ta kome i bebe den gobernashon i den parlamento un parlamentario su so por hasi nèt nèt nada. I ora bo firma un akuerdo di gobernashon si e mayoria den nos kaso ku tabata partido por i mep no ta kumpli. Anto e ora ei si abo no por komprondé ku esei kier men di ku nos a wòrdu boikoteá, anto e ora ei mi no ta komprondé ta kiko mester splika bo. Anto tin hende ta kore skibi, Sí, Ricardo, bo a laga nan pasa bo un seis ku un nuebe. Mi kontesta ta esaki, No ta ami, no ta ami koalishon a pasa un seis pa un nuebe, ta abo, abo e pais ku awe no tin niun otro pilar ekonómiko i ku ta dependé di e mesun polítikonan tradishonal ku solamente konosé abo komo nan pilar ekonómiko. Abo, pueblo, ta e pilar ekonómiko di e gobièrnu pasobra ku pa inventá belasting, pa move belasting di un lugá pa e otro, pa subi preis òf pa kobra riba Facebook wak ken ta pone kos na benta riba vraag en antwoord pa nan bai pa nan pa buska wak ken ta di Airbnb. P'esei gobièrnu no falta ni personal ni idea. Pero pa bin ku pilar ekonómiko nobo, pa ta visionario, pa diversifiká nos ekonomia, djesei no tin nèt nèt nada. Kuantu kas ta keda tur luna sin awa i sin koriente? Abo ta un di e kasnan ku ta keda sin awa i sin koriente? Pasobra segun mi tin entendí, pueblo mes no ta keha. Wèl, laga mi bisa bo, ami si pueblo ta keha serka mi den persona. I ami ta den persona, hende ta yega mi kas puntra mi pa yuda nan ku kuestion di skol. Anto mi no ta sintá den parlamento, mi ta pafó di parlamento kaba basta rato. Pero ami na mi kas, hopi hende ta yega pa pidi mi, Ricardo, konseho. Mi ta sigur nan ta komuniká ku señor Lampe tambe i ku señor Kok tambe ku ta hinká den e área di onderwijs. Nos ta konsiente di lokual ta pasando. E ta imposibel ku pueblo ta bisando nada. Awor, tin un otro desaroyo den e pais aki tambe banda di kosto di bida i esei ta kai muri. Djis kai muri ki dòki banda nan a kami wak rònt di mi si hende kita kai muri rònt di mi aki sin motibu. Pasobra ku awendia deportista ta kai muri hasiendo spòrt. Koriendo bais bagadam ta kai muri. E no ta tin nada promé. Hende ta sali fi kas bon bon ta bai trabou te atardi bugudum yega trabou kai muri. Pero mi no ta mira ni un solo politico di niun solo partido, cu excepcion di Partido Red Democratico, haciendo pregunta, dunando comentario riba e tema aki. Mi no ta mira niun parlamentario, niun gobernante, nos flamante minister di salubridad, nos gobierno cu tanto a, niun hende ta bin dilanti. Universidad di Aruba cu tur ora ta haci su investigacionnan, unda tur hende ta? Unda tur e dokternan ta? Awor ta un fenomeno ku no ta na Aruba so, e ta rònt mundu. I e úniko kos ku a pasa rònt mundu di binti binti bin pa aki ta vakuna. Nos no mester plikèns di bira wak pa e banda pasobra bo a vakuná òf pasobra mi a vakuná òf pasobra ken a vakuná. Laga nos hasi manera nos no ta skucha, manera nos no sa kiko ta pasando. Esei no ta kohe e problema ki te for bo dilanti. Bo mester ta responsabel pa bo gobernashon. Un gobernante ta tuma un desishon di sigui un rekomendashon, e tin ku para responsabel p'e. I si bo tin e fenomenonan aki ta tuma lugá den bo pais, bo mester investig'é. Ta masha fásil pa skibi riba social media, No, nos pueblo mester kome mas saludabel, nos pueblo mester hasi mas deporte, ma bo no a skucha kuma bisa nan ta kai morto hasiendo spòrt. I mi ke terminá bisando esaki. Abo ta vota i abo ta kis e gobernante ku ta dirigí e pais aki, pa bon i òf pa malu. Ora ku señor Lampa tabata manehá Ministerio di Enseñansa, no solamente a mustra vishon, entre otro kon pa baha e gastunan dor di aloká e plaka mihó, manehá e plaka mihó, kita kaminda mester kita, hasi investigashon i hiba e personanan ku a kometé korupshon i froude dilanti, manehá bo plaka responsablemente i ku esaki Partido Red kier bisa ku a mustra di tin e kapasidat no solamente di ta visionario kon pa manehá enseñansa riba su mes, sino kon pa manehá e plaka di pueblo i hasiele mas rendabel i hasi e área di enseñansa mas efisiente. Esaki ta algu ku mester wòrdu apliká den tur ministerio. Sin eksepshon di niun ministerio, e ta indispensabel pa bo ta visionario, pa bo ta efisiente i pa bo tin rèspèt pa e plaka di pueblo. I papiando di rèspèt pa e plaka di pueblo, e ta indispensabel pa bo tene kuenta ku e derechonan konstitushonal, nos derechonan fundamental riba nivel internashonal ta koriendo peligro. Niun hende no por duna un opinion mas, ni dòkter, profeshonalnan no por duna un opinion mas sin wòrdu sensurá. Tin desaroyo kaminda ku libertat di prensa ta na peliger. Tin kaminda ku ya tin leinan ku a pasa kaba ku ta pone ku e hende tin ménos derecho pa disidí kiko ta bai den su kurpa. Anto no kere ku Aruba ta keda atras. Aunke akinan kos ta bai un poko mas slow, tin kosnan ku ta bai bon lihé. Esaki mi keda terminá kuné pawe ta trese di mi parti den rueda di prensa djawe i mi ta spera ku pueblo di Aruba ta realisá ku e ta indispensabel pa bo bira mas konsiente politikamente. Si di bèrdat bo ke mira un kambio, si di bèrdat bo kier ku e pais ki bai dilanti, si di bèrdat bo ke mira un otro pilar ekonómiko, si di bèrdat bo ke mira ku edukashon no ta algu pa yu di riko so, sino pa bo yu tambe. Despues ku señor Lampe i señor Kok terminá, si tin pregunta lo mi kontestá e pregunta. Ruth. Masha danki na tur esnan presente, tur esnan ku ta skuchando nos. Nos a tuma nota di un deklarashon di Minister di Enseñansa señor Endy Croes unda ku por fin e ta bin bisa tokante e problematika di werksters di skoa. Su palabranan, e ta bisa despues di varios aña di buska un solushon, nos a yega na e konklushon ku nos ta sigui loke hues a dikta. I hues a dikta ku mester paga e werksters konforme eksploitatiesubsidie. Te akinan e quote, mi ta quote Minister Endy Croes. Mi kier a aclaria su quote bisa cu formalmente no ta hues ta a bisa cu mester paga werkster conforme exploitatiesubsidie, ta ley ta bisa esey. Y hues a pidi pa respeta ley. Anto ken no a respeta ley? Scoa no a respeta ley, pero tambe politiconan no a respeta ley. Tabata tin un mocion den parlamento pa bisa busca un otro solucion pa e werkstersnan di scoa, faltando respet pa ley di Aruba. Nos prome minister den campaña binti 21 a manda un carta rond cu esi ta bay soluciona e problematica di werksters, contrario na mi persona. Ke men e tambe a duna di conoce cu e no ta respeta ley. Nos minister Endy Croes ora el a bira minister el a bisa den dos luna e ta bay soluciona e problematica di werksters. Anto awe dos aña despues ta bisa bo sa no tin otro solucion cu respeta ley manera mi a bin ta bisa for di basa tempo caba. Anto awo e gran pregunta ta esaki, ora bo a viola ley y pa causa daño financiero pa miyones di florin na pais Aruba, ta ingredientenan cu pa papia di un forma di fraude. Awor Minister Endy Croes el a bisa awor cu SCOA a viola ley, cu SCOA a comete Daño financiero na pais Aruba pasobra esey e veredicto ta bisa di hues. Anto te eynan Minister Endy Croes ta yega. E tambe e ora ey si e no bay cobra bek e daño cu a wordo haci, si e no wak pa para e daño aki e ta cometiendo fraude. Minister Endy Croes ta cometiendo fraude e ora ey. Pasobra fraude bo por comete door di haci fraude y bo por comete fraude door di no bisa nada, no haci nada. P'esey tur hende cu ta bay misa catolico ora di acto di contricion, kico nos ta bisa na cuminsamento di e misa? Pordona mi pa loke mi a haci i a keda sin hasi. Ke men Minister Endy Croes keda sin para e fraude, sin cobra bek e daño cometi na pais Aruba, e ta cometiendo fraude y ta bay para personalmente responsabel pa esey. Y esey e no ta bisa. Anto esey ta algo grave. Y anos for di april 2020 ya tabata tin e vere prome veredicto di hues y despues nos ta wak atrobe 17 di mei 2021 man bay vorder terug ma cunsa vorder terug placa na scola na hiba mi corte hues a duna mi rason cu mi tabata redelijk den mi vordering y mi vordering tabata planea pa varios aña mi no a kita tur cos den un solo shot el a sigui Ku e terugvordering di skola nos minister Andy Cruz? Si no, e ora ei e ta kometiendo fraude i por wòrdu poní personalmente responsabel pa esaki. I hues den su sentensia ta bisa wèl skoa e ora ei loke ta keda skoa ta oumentá schoolgeld. I ta esei nan hasi loke awor ei nos a papia den tur e krisis aki. Oumentá schoolgeld. Kontrario na loke tawata mi maneho ku m'a yega asina leu dor ku den e budget dor di m'a paga un consultancy el a bin ofresé ful un plan pa oumentá e normbedrag pasobra e normbedrag ke men bo ta paga pa e materialnan pa e studiante e ora e bon tin nodi oumentá schoolgeld pasobra ta gobièrnu ta supsidiá. Normbedrag no tawata ahusta for di 2010. Anto p'esei e schoolgeld tawata subi. Anto nos e ora a bin ku un plan pa den fase, i e fase e di tres fase ku ta terminá den aña di 2027 pa 2030, e normbedrag lo ta ahusta na loke e mester ta. I for di 1 januari 2022 nos a laga kla oumento di e normbedrag. Imagina bos. Awor aki di schoolbesturen, manera SCOA, a haya aumento di normbedrag y ta aumenta schoolgeld. E cos no por toch? Pasobra juist aumenta normbedrag pa no carga e cuenta riba e mayor. Anto p'esey ta importante loke Ricardo bisa awor, un maneho financiero responsabel. Nos a bay den tal forma hasta cu nos a logra aumenta e normbedrag despues di 13 aña y awor aki nos no sa si ta cumpli cu e plan aki di aumenta e normbedrag manera nos a lag'é. Nos a logra haci un inversion cuantioso den e programa di centralisacion di data pa por tin un maneho responsabel den educacion, e yama Open IMIS. IMIS ke men Education Management Information System. Inversion cuantioso nos a haci for di e mesun budget sin pidi un cent extra. Trece expertonan di afo pa duna training na nos profesionalnan local con pa maneha datanan, pasobra sin data no tin maneho. Y nos a logra e ora ey. Awor aki p'esey Minister Andy Cruz ta papia cu awor aki ta bay tin data. En berdad esey ta un proyecto cu nos a inverti ora cu mi tata minister y awor cu bo ta mirando e frutonan. Tur skol ta wordo monitor via Directie Onderwijs, tin tur datanan disponibel ku bo por hasta tin un maneho finansiero a base di e datanan ku bo tini. Ke men tur esei nos a laga in place i p'esei ta importante en berdad pa tin un maneho responsabel di plaka di pueblo. Y no manera awor ki gobierno ta haci. Unico cos cu nan ta pensa, partido mep ta pensa con pa chica pueblo, con pa aumenta belasting, con pa laga aumenta medida pa asina ki pueblo paga en bes di pensa con bay maneha e budget cu bo tin di un manera mas responsabel pa e ta mas rendibel, pa e ta mas eficiente. Anto e ora ey pa bo no cada rato bo tin cu bay bisa ban chica di e cartera di pueblo. Nos a bin cu plan pa. Krea un pilar ekonómiko nobo, baha gasto di gobièrnu, bin ku un maneho responsabel di e budget ku bo tin pa e ta mas produktivo sin ku bo tin mester di oumentá belasting. Pero e pueblo na final a skohe pa esnan ku kier sigui chika pueblo. Nos ta spera ku bin un kambio den e konsiensia di pueblo pa mira ku si ta posibel un otro rumbo. René ta bai splika mas riba esaki. Un bon dia na tur miembro di prensa presente y tur esunnan cu ta bezig ta volg nos tambe via Facebook. Mi kier a cuminsa di e forma aki. Welvaart en welzijn cu e hende ta central. Mi ta kere e prome cos cu welvaart en welzijn a siña nos akinanan cu bo voto ta ok pa e ta na benta. Dikon? Pasobra nan a bend'é den parlamento. Boso ta kòrda? Si boso no bin ku logopedie, anto e ora e lei di BBO aan de grens no ta pasa. Dus bo voto ta oké pa bo bend'é. Esei ta loke nos a siña di esaki. I manera nos tin tambe un chapulín colorado ku ta sali na gel, leu, leu, kòrá ku ora bo ataká nan e ta bin defendé su partido. Ya. Mi no ta kontra logopedie, meskos ku mi no ta kontra ku un skol básiko ta haya asfalt. Ya. Por tanto nos tin ku siñ'é e no ta gel òf bèrdè òf e no ta preto òf blanko, pero bo tin Fifty Shades of Grey tambe, por ta un bon buki pa e lesa pa e siña komprondé ku tin mas koló. Nos ta pro logopedie, pero atrobe ora e research ku no ku mi a hasi ta ku e kompanianan privá ku ta duna logopedie, Ni 3% di dje ta wòrdu geclaim pa esaki, pero bo a kastigá ful e pueblo si ku e BBO aan de grens. Dus esei mi ta bisa bo, e 3% einanan a paga, ful e pueblo a paga p'e. Dus nos no ta kontra, pasobra mi yu mes a yega e haya logopedie i mi sa kiko e ta kosta, pero puntra bo mes si e ta hustu. Anto pa nos bin bèk ku nos wak ku tur kaminda tur preis a subi, welvaart. Moda e ta papia, Prijs di gas a subi, tanki di gas a subi, prijs di barí di sushi a subi pa bo tira bo bo kos afó. Nos ta sera dòm pa sera dòm. Por ta e minister en kuestion mester stòp di traha yen video di TikTok i bai dal un ròntji rònt di Aruba pa e wak kon sushi Aruba ta. E ta ongekend kon sushi Aruba ta. Anto mi sa ku el a bin ku Fix Me, lo ta interesante si e bisa nos e figure kon Fix Me ta trahando. Segun el a fix e i no fix mi, e fix si ota kon yama e app einanan, pero niun hende no sa kon esei ta tratando, pero un realidat si ta ku Aruba ta hopi hopi sushi. I e otro punto ku nos ta sigui riba dje logikamente ta e schoolgeld i esaki tambe ta un punto ku praktikamente di tur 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 schoolbestuur schoolgeld ta subi i esei so no ta nada no. Kòrda bon ku ex minister Lampe kabi bisa ku nan a hisa e schoolgeld pa prevení ku schoolgeld ta subi. Awor imaginá bo kiko, e normbedrag sorry, kiko nan ta manda pidi pa un mucha ku ta bai DPS. Kòrda bon ku normbedrag ta pa kubri ku artíkulonan di skol entre otro. Un mucha ku ta bai skol banda di paga su schoolgeld e mester tin un papel ku ta bin di skolnan di DPS, un tas stevig, un lunchtrommel, un trommelfles, un etui, un agenda binti binti tres binti binti kuater, slijper ku baki, sker, siliconlijm, gum, linial di 30 centimeter, highlighter, kleurenpotlood, whiteboard markers, sinku potlood, sinku blauwe pen, djesun snelhechter di diferente koló, dos groene pen, envelop folder, woordenboek i un laptop. Anto e ora nos ta puntra mi mes, pakiko nos ta pagando e schoolgeld, cual eigenlijk ta un termino incorrecto, pasobra e termino correcto ta un vrijwillige ouderlijke bijdrage, ya, bijdrage ta bisa mi cu mi no mi no por pone e scopet na mi na mi of tuma represayo contra e mucha si e keda sin pag'e, pasobra esey ta haci awoki bo no ta haya bo rapport of bo no mag doet mee cu buitendag si bo no pag'e. Anto un otro punto importante pa sa cu gobierno mag di cobra den tres forma, uno pa vergunning, dos pa belasting y tres pa boet. Dus e ora e pregunta ta, e placa cu nan ta cobrando pa e vrijwillige ouderlijke bijdrage ey, riba cua cuenta e ta bay? Si e ta bay riba cuenta di gobierno si of no? Anto esaki ta mustra cu e scolnan di DPS mester tin nan cuenta priva cu nan ta pone e placanan ey riba y niun hende no sa kico ta pasa cu nan pasobra nunca nan no ta duna cuenta anual di kico nan ta haci cu e placa, pero si nan ta duna bo lista di tur loke bo tin cu cumpra, anto juist hustamente door di esaki. Independisashon di DPS ta hopi importante pa bo prevení e sierto kosnan akinan. Imaginá bo ku nan ta pidiendo un mucha di derde klas kaba pa bin kumpra un laptop. Ya? Bo ta kere tur mayor por kumpra un laptop? Gas a subi, sushi a subi, mas ku un yu, kon bo ta bai pag'é? E ta impagabel. Awor, kiko tawata tin tempu ku ex minister Lampe tawata den gobernashon? Tawatin un plan, el a kuminsá en bèrdat ku e digiboardsnan i banda di dje despues mester a bin ku kada klas ta wòrdu ekipá ku sinku laptops, pasobra bo no por bai kumpra pa 30 di biaha, e ta un volume muchu grandi i e plaka no ta yega. I by the way e 2.3 miyon ei ku nan a manda pa DOW, pa DOW drecha e e speelplaatsnan, kual Minister Lampe mes a hasié for di su kartera, e mester a manda plaka pa DOW, e 2.3 miyon ei dana i tambe drecha kaminda, sorry, mi a lubida e bisa esei, ku ku segun e periodista pariba nan mi ta kontra pa drecha kaminda, si mi ta kontra pero no mi no ta kontra pero no ku plaka di onderwijs. E ku e 2.3 miyon ei dana e por a kumpra e sinku laptopsnan sin ningun problema pa e muchanan aki pasobra un tendensia nobo ku tin ku nos a ripará na skol tempu ami tabata hóben ku mi ta den zesde klas nos tabata haya ingles i spañó awor ke e muchanan ta haya òf ingles òf spañó pero si bo tin e sinku laptopsnan den klas bo por diversifiká nan por haya tur dos a base di plataformanan ku lisensia internashonal ku tin ku por siña e muchanan riba nan mes e materianan aki. Dus e nan bo ta wak ku nos no ta kontra di desaroyo, pero kon bo ta usa e plaka di onderwijs? Mi ta hink'é den den kaminda òf segun mi e kaminda ta kai bou di minister di infrastruktura òf diripiente ay djo nos ta goberná horizontal, m'a lubidá. Dus esaki nos ta bisa. Kosto di bida a bira grandi, e ouderlijke bijdrage a bira enorme i dor di esaki nos tin ku wak kiko nos ta hasi, pa kende nos ta vota, ken nos ta duna konfiansa ku e kartera di pueblo i asina ki tambe nos tin ku sigui pa hasi e gobièrnu aki òf den e próksimo elekshon nos tin ku wak pa ken nos ta vota pa nos eliminá tur e fayonan aki ku tin den nos gobierno aktual. Danki. Tin pregunta pa Ricardo? Si, señor Ricardo. Si.